Azul fell-awen, Adrar n Fad, Slimani. Tura ad nehder ɣef les couleurs la JSK, yiwen i k-iqqar ara xedmen le vert yettemcabi ar CSA Qsenṭina, yiwen i k-iqqar ayɣer mačči d le jaune, wa tikwal yeɛjeb le blanc. Ilaq ad teẓrem tura la JSK-agi si les années 20, 29 i tella. Bon, uqbel ad d-yaɣ troisième division, neɣ amek ad yaɣ championnat algérien, tettlusu la couleur le vert et blanc, asmi llan les colons, inna listiɛmar di Tizi Wezzu. Ayɣer qqaren-as Rapide de Tizi Wezzu? La JSK isem-is le Rapide de Tizi Wezzu, ayɣer xedmen le vert et blanc? Parce que kupin-d ar l'équipe-nni n l'Autriche, qqaren-as Rapide de Vienne. Yellan di l'Europe, di l'Autriche, tettlusu le vert et blanc. Après la JSK, asmi nejmaɛen, axaṭer iffeɣ-d wawal belli les anciens, Abdouche, ayen at Mouloudia, akked le gardien, l'ancien gardien de Mouloudia, akked yiwen, c'est un dirigeant de l'USMA, nehni i déposer le dossier à la FAF, bac ad tt-yerr la JSK, proposer le jaune et vert-agi. Bon, winna izmer ḥa yeḍra-d, mais nekk ur nnudaɣ, ufiɣ belli ur d-nnan ara ṣṣḥab Tizi Wezzu, neɣ xaṭer zik yeɛben akka di Tizi Wezzu, yeɛben ayen ḥellu, ayen d les quartiers yellan dinna. Umbeɛd créen-d une équipe de football, axaṭer Mouloudia-agi d ṣṣeḥ tezwar-d. Amek i d-ssufɣen belli netta i ɣ-d-ickan la tenue, netta i d-ickan les godillots i la JSK, i d-ickan la couleur-agi, le rouge et vert. Bon, yella wannect-agi neɣ ur yelli ara, mais Mouloudia tɛawen-d la JSK, en tout cas tella l'archive, wigi i d-iɛawnen s les tenues, i d-iɛawnen s uṣurdi, iɛawnen-d daɣen les gargotes Tizi Wezzu, les restaurateurs, les boulangers dinna, iɛawnen asmi d-créen la JSK-agi, bɣan ad créen une équipe, yeɛni ufan dinna les difficultés asmi tt-id-créen. Axaṭer llan, ilaq ad teẓreḍ les autorités françaises, tamezwarut ugin. Créer-d la JSK, xtaren-d, nnan-as ad d-neddem les couleurs végétales, le jaune et vert. Xedmen-tt-id, ayɣer s-qqaren les Genêts? Les Genêts, la JSK, amkan isem-is les Genêts. Les Genêts dinna, nnig l'hôpital, quartier-nni, les Genêts, meɛna s teqbaylit d uzzu, Tizi Wezzu. Xaṭer Tizi Wezzu zik isem-is Ɛemrawa. Yuɣal ibeddel-as isem, nnan-as Tizi Wezzu. Tizi, Tizi, s yeɛfi d ayen d-izzin akken dinna. Am akken ɛeddin Tizi n At Ɛica, qqaren-as Tizi s taɛrabt Taniya, am akken ɛeddin Taniyat Lwadaɛ. Min tin gata, ça veut dire d la rentrée, d amkan qqaren-as Tizi n Bqa ɛla xir, amkan wigi ad tbayaḍ, ay baḍ, swa akin Bqa ɛla xir, d ayen ad tẓerḍ ara, Tizi Wezzu. Bon, créen-tt-id dinna les couleurs végétales, mais umbeɛd bɣan ad s-ttken le rouge et vert, xaṭer JSK dɣa tyeɛbes le rouge et vert, les couleurs nationales algériennes. Iḥu, iḥu, a sidi, wigi ad tt-id-créen akk, nnan-ak, ila lǧameɛ-nni di Tizi Wezzu, dinna i d-créen la JSK. Nniɣ-ak le premier match-is waqila tyeɛbit le 13 octobre 1900.